Cotar siúlan seo. Díd. Cad is an díobh se? Is mis éha, agus is mis cuiomh, agus tá na páistí ganas an nniuh. Well, níor coolla mis aon rud meáir sin. Agus, níl bhar anamacha ar an lista. Táidir gach lista. Amach livid nish. Níl, amach latanis. Slán. Amach lat. Cotar siúlan seo. Cotar siúlan seo. Tá browner san is, caiisib se fáil. Páistí ganas nniuh. Níl ceadig aon daoine fásta siúgan siúm. An nis le muid na páistí tar sa straach. Ach níl ceadig go a bhean seo. Is cum Linn, seachtain na gléige atá ann. Cábhfuil RTÉjr Junior. Seo Linn, an bhealach seo. New. Trailing fashions on toy show all. Is failing a better radio. Is featured in RTÉjr. August we are aimed at a hundred to stop at. Darling!